Jocar y tîm yw Ela. Y trainer mwyaf diog yw Elen. Person bydd yn mwyaf tebygol i chwarae Gymru yw Karen. Y chwaraewr bydd yn ysgolion mwyaf fygolau yw Elen. Y trainer gorau ydy Rhian. Dwi'n meddwl sioff mwyaf yw Ela. Un trawst, teiars a 2 gol geidwad pwerus yn arbed y gol. Sut wneith clwb Bow Street wrth iddyn nhw daclo sialens y sgwad mewn zob?